Na wow. Wahala dey o. Big wahala dey for ground. They say who no go, he no know. Only the person wey e go, na him know. And the person wey e go, na him go tell us how waka. Jesus, wetin we dey hear so? Wetin happen to May Edochie little pikin? Hey! Jehovah. Guys, listen to this audio. There is a problem. Now, share this video. Make we ask Judy Ekwensu wetin he want for May Edochie little pikin. What does he want? Wetin be the thing you want? Guys. Hey. Oh dear God, there is serious message that I want you to put straight again to me. The problem that when I see something about the little one, every other my woman children before everybody. So because of sin, then I do fasting today. Since last night, then I finished 12 o'clock this morning, this afternoon. So please, if you can call me, there is something I wanted to deliver, because when those things is in my mind, I'm not deliver, it's not good. But I don't want it in the voice message. I want to talk to you. Una dey hear am? So that you know. She doesn't want it. Because I want to tell una, make una know say I no dey carry the talk. People dey send message to me every day. People dey send message every day. Na make me say make una listen. She was doing fasting and prayer about Zayn because she keep on dreaming that something is about to happen to Zayn. And who is the person? Make I play am again. See am. Know how to deliver. Because this boy is doing a lot of message. Because of that little boy, Zayn, is what I did the fasting since 6 o'clock in the evening yesterday, throughout the night and this morning. So I finished by 12. Hello, darling, if you can call me, I will be more. Una hear am? Hello, darling, if you can call me. People just dey. They are worried, crying about May Edochie and children. This is a mother, a seer. She's a seer. She's a seer. She said, if no be serious prayer wey she and some group women dey do for Zayn, he said these people don see Zayn star since, and they don plan evil against this poor innocent boy. I come dey ask am say, wetin this boy do them? He said, no, say the boy get a good star. Juju Ekwensu and him mama, they don try everything wey they go do to May, they no see. Now, don't forget, May pikin wey e first kpai, it's not May they are targeting o. They did not want May o. They dey find something wey go pain am, wey they go do am. They wan do something wey go pain May. Wetin go pain May? My country people, wahala dey o. Big wahala dey for ground. They no wan see May happy. Judy Ekwensu and Yo Yo Yo, the problem wey they get na May and her children. Because they be failure. According to the information wey this woman give me, my people, there's trouble. There's wahala. She said, make May go do fasting and prayer for Zayn for 3 days. Fasting and prayer must go on for 3 good days. She said, wetin enemy dey plan, e dey too much. E say as we dey talk so, Juju Ekwensu and im mama dey give one native doctor contract. See am. According to wetin she talk. Now, always use allegedly. You see the voice message wey I play so? Somebody gave me the information I'm passing. I was not there. Na here I hear am. She's a seer. She see vision. They look for somebody to talk to. And she said, "Call me back. If I not release wetin I see, my body will not come down." You just heard her. She must release wetin dey for her mind. She must release wetin dey for her body. If she not release wetin dey for her mind and her body, her body will not come down. My people, can't you see say problem dey for ground? Wahala dey for inside Abule Egba. Now, she said she wan go visit the native doctor wey dem carry Zay contract give. That is the information today. Juju Ekwensu and im mama carry Zay matter contract give a native doctor to deal with the boy. Why? That is my question today. Why? Because they don already see star. I beg you, if you born pikin, dey cover your children with the blood of Jesus. Protect them much as you can. If not, you see these devils, they are everywhere. They are everywhere, looking for where to devour. Delilah, make una listen to her again. Listen to her again, oh. The bloggers, everyone that dey sit in the house and hear it. I drop message for you to call me. Ada Univer, good morning. Oh dear, God bless everyone. God bless all the internet in-law, the bloggers, everyone that dey sit in the house and hear it. I drop message for you to call me yesterday, but I know you called, but I wasn't there because I was in prayer. There is something I don't want to put it in voice message. If you can call me, there is serious message that I want you to put straight again to me. The problem that when I see something about the little one, every other man, woman, children before everybody. Yes. So because of Zane, then I do She said every children belong to everybody, any pikin. You know, missing that you carry am for your belle, na your pikin. Take care of the child. That's what she's trying to say. There is something I wanted to deliver because when those things is in my mind, I'm not deliver. It's not good. But I don't want. I want something I will deliver. If it's in my mind, I don't deliver. It's not good. You know how to deliver. Because this boy still doing a lot of message. Because of that little boy, Zen, is what I did the fasting since 6 o'clock in the evening yesterday, throughout the night and this morning. So I finished by 12. Hello, darling, if you can call me, I will be more than happy. So I'm not going to do any fasting for the 3 weeks because I think I have to get the body peace a bit. Thank you. Love all of you. Bye. Una dey hear am? He say she don do too much fasting. She no go do now for 3 weeks. Make her body free rest. She's a seer. This message, make una follow me share am. That's why I play am. Make una be like say person dey carry talk. If you know how many message I dey get for my phone every day, visions concerning me and her children. The enemies are not resting. We will keep on praying. You will keep on fasting. See, the small period wey May take dey start travel go UK, now e take kpai that is so can believe. I'm telling you people, if not that boy for not kpai, May was not prepared, but now she's fully prepared. Vision is beginning to come out. They say they are coming again after 1 year because they just do 1 year anniversary of that boy when he take kpai. We papa come out and tell us say, what did the papa talk again? He said 2023 was his best year of his life. The best year of his life. Anytime I see that post where una actor put out there, e dey break my heart. How can you come out and type 2023 is your best year? Which best year? Best year that you lose your son? And you call it your best year? No, I can't take this. My people, I beg, make una join me and put May and her children for prayer. Women dey cry, men dey cry, people dey cry. They are tired of the things they see. This woman no come do nwunye di. She no come marry second wife. Delilah na she be. And wetin dem dey do? Buy, destroy and run away. They don't support or help anybody. No, that is not for them. Abeg, make una follow me share this video. Love and like the video, guys. And I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. If you never subscribe, I beg, subscribe. Angela Gist Me TV. Now for Facebook, you dey follow me. I beg, press the button that said follow. Try to leave a comment at the comment section. Share this video. If you watch me on TikTok, please share, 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 comment and like. I will see you guys on my next video. Bye, guys.